bawelnya ya. Lumayan ya, ya ampun gede banget nih. Tuh kita taruh ya guys ya. Tuh, udah lama nih ya nggak ini. Tuh kita taruh. Wow, bagus banget ya guys. Lumayan nih buat nanti buat lauk sama ibu deh. Ih, akhirnya. Terus ya guys, ya dia itu soalnya baik deh. Strike guys, strike. Ayo kita tarik. Yes, strike. Wah, bawelnya mantap guys, gede banget. Rara suka. Yeay, lihat nih guys, lihat tuh. Wow. Aduh, aku seneng banget nih dapat 2 bawal ya. Lumayan nanti buat lauk ibu ya guys. Kita taruh deh, nanti kita pulang langsung makan. Nah, akhirnya ya alhamdulillah dapat 2 bawal kan. Nanti langsung langsung kita bawa pulang buat makan di rumah sama ibu sama adik-adik aku sama anak aku juga. Pasti dia suka ya, walaupun ya menurut Rara sih lumayan gede itu buat sama-sama tuh kayaknya